Bonjour tout le monde, السلام عليكم، صباح الخير فلاون، ان شاء الله عقلكم اكل bien، ان شاء الله la vidéo ينو نكون في كل بخير وعلى خير. اسايي نقل avec une recette de chou-fleur, ال gratin chou-fleur البطاطا. لواحيكم دوريغ نروح un canapé, donc j'ai fait quelques vidéos pour vous montrer les modèles de canapé نوفا وكم دوريغ ال canapé de نورا. Donc je vous laisse regarder la vidéo. ما إلا تعجبون la vidéo ينو هما un j'aime, un commentaire, un partage et abonnez-vous aussi على اشتراك et appuyez sur la cloche الجرس. Donc je vous laisse, à tout à l'heure. شو اللي هي ثورة لنا هذا شو شو enfant نغا لنا ايا ولي ما عادش توزح la première fois زريغ النوعية. 900 euros. هامي البوين ال velours خاطي يا مقران العالي تذا مقران معنا موك شغل شحال يسوى 1500. ايه نبغى نقيم bien sûr نقيم mais la couleur et tout, non. Oui على تسعة واحد زيادة. لا non. Oui, je suis là. C'est des tapis اشكال وانواع. Celui-là, non. T'aimes bien celui-là? Oui, là, non. هنا كنضم مزيان شويه. Oui شبه Oui, il est bien معناه 4000 euros. Oui, العاليس. Oui. Oh, oui, ده مستوى. Oui, là, on dirait. Hein? Oui. Je suis là. Hein? Il est beau, hein? Il est beau le lit. لا تبطوني ونواس ما علمني تدو هكايا. Attention, attention, on n'a pas le droit. On n'a pas le droit. Il est où papa? Amir, tu préfères celui-là ou le gris? Je nachdem, muss mal gucken hier, ja. Das ist schon, also schon weg. Zusammen, ne? Die drei, ja? Zusammen, das ist schon abverkauft, ja? Also schon ausstellen, aber kann man bestellen. Ja. Genau. Zusammen, wie viel kostet? Das ist mit Käse, das ist mit Dreisitz. Oui, mon cœur. Moi aussi, Amir. Ah, c'est pas l'ensemble. Ja. Ja. Das ist alles Ausstellungsstück. Ein, Also, das ist Stück. Ja, Nur dieses- ein. Ja, nee. Zusammen, aber das ist Modell. Dieser Modell, genau. D'accord. Genau, alle, ja, Ausstellungsstück. Dieser Preis 3151, da muss man bestellen. Comme qui commande, ja. C'est pas le prix, hein? En fait, le prix qui est affiché, c'est pour les trois d'exposition. Sie bekommen ein neu. Ouais, pour les trois en exposition. Et après, si c'est en commande, celui-là il a 1007, celui-là il a 1005, celui-là il a 1000 1004. Donc ça change le tarif de. Mais en tout, il a 3300 et quelques. Après, le modèle d'expo, il est à 1700. 1500. 3000. Nee, Ach so, hier, 1500. 1569. Mais c'est pour les trois en même temps. Ouais, le modèle d'exposition. Ça vaut le coup, ouais. Oui. Après, c'est les couleurs. Gibt es C'est juste pour aujourd'hui. Ah. فين صح les modèles d'exponat? Des pilules. Des pilules? Oui, C'est quoi les pilules? Les qui nagent. نعيك. Les prix, ça va. كعجبنا là. ها. Il n'y en a que un qui est susceptible ايوا. de plaire, lui, il est وفي غادي نسينا بزاف عجبني ايوا oui. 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 Oui, j'aime pas. تعجبها la couleur هي. Non, je parle. Oui, non, ouais. Mais vous voyez, c'est celui qui est plus confortable. وين شو شحال وهي؟ 1006. ده. دويكن هم ده. عندك. Adam. C'était bien. Comment? Ah oui. Bien le camion. Mieux que la voiture. Ils veulent, en fait, ils veulent caler là-dedans. Parce que la benne, elle se ferme le soir. Ouais. Attends, je vais avec les mamans, ça va être facile. La déchetterie. Coucou. Donc, هذه ال canapé إدنوغا وينيا دندزي juste deux coussins دندسينا وباغي غادا تعلق وياك نينو يقدم ال marron noir وياك هي c'est du bleu داغ bleu gris واحد ال jaune شبحان واحد يلبس. Donc c'est un grand ويلي نظرهم كيموك ومن بعد دايد ال coffre هذا مقرا نعطيكم نوريخ de plus près. هاد زعما مهيمو كذا على غزا خليس les couettes déjà نكو غا les placards à chaque fois حتى الغندا تعلق هيا زعما مشي ذا مقران. Donc نتطرد. Voilà, تورا ويك تلمس زيت les deux places يك تلمس تقالنت. C'est un lit يتقلد دلي زمرنا ذين 4 personnes زيس ها داي une place داي deux داي la troisième. هذاكم دوا امشي يدي تقال. Voilà, donc attends, c'est pas comme ça. تقال ليا donc هاد تجبدو هكايا ومن بعد هاد السرير هو يوسف هكا. Voilà, regardez. نعم بيدي قل هكا وشغل ال matelas, c'est un petit matelas وهي موك normal دا طولان داغن ومن بعد وياك هي تنعواجن هكا les appuis تاعي ما بغيتها نتصاليت ما بغيتها نسترط هي. Franchement, il est bien. داشو يتطف بزاف la place زرم la place يطف, c'est très grand. تورا يطلي بسيه باش كنسكش بيتي تورا ويني غتنعلق ال côté هي يوقين ساعة الوقت la télé تنر غ الحيطة اثنين. Voilà, mais هذه جيني ال meuble, on va voir comment faire, mais هي ال canapé de نورا franchement يعجبني غادي كفوين كلنا غنقيم à l'aise هذايا. Après, je vais acheter quelques coussins. هذا شويه les coussins هاد زرما مش هذا تعلق تورا سرغ juste ال plaid اي jaune واحد les poufs اي jaunes يسعر déjà, ça va changer un peu. تايد la table الصالون دي قيمه بزاف place la place, c'est pour ça هات نبدل ال canapé l'autre côté باش كدير تقيم la place يعني on mange pas داي ما يسد حد كان كي sinon c'est juste une table salon هكا مثلا les invités ناغ بزاف العباد. Voilà, donc كتا هي ال canapé صحاو لهنا ومن بعدكم دوريغ une photo امك مدار les autres coussins et كليا. Allez, bisous. بسم الله. Donc pour la recette نواسيني, on a besoin d'un morceau de beurre dans une casserole. عندنا une crème béchamel سكرت الواحد المعدنوس. Donc شويه ندهان équivalent تغنجاوت الماكله تشرب bien. 2 cuillères à soupe de farine سنان تغنجاوين الماكله الفارينه وهنخلطها très très bien. Je mélange très très bien. وسرنوغ خمسة نتسكرت 5 gousses d'ail coupées en tout petit. تسكرت بتاعت مزيان sinon râpé تقول يون امشي يبغى وتخلط très très bien بالك ديرغ. Je mélange, je mélange, je mélange bien bien. Et je rajoute 500 ml de lait. اسرنوغ ازقن اللترا نويفكيا وتخدم غير d'un coup وتخدم غير في يون بريد عاد علق شويه وتخلطه ومن بعد سرنوغ شويه وتخلطه, ainsi de suite. امي فكن ازقن اللترا. Après وني يعلن. بزاف بزاف ال gratin, بزاف البطاطا, بزاف ال chou-fleur. هذه على لتر نويفكي, donc تدوبلي من les mesures الفارينه الواحد الدهان هتايا ومن بعد تخلط très très bien امي تفغد تعقدنت. Il faut que ça soit une crème bien épaisse. Et pour les épices, j'ai mis de la noix de muscade, du poivre noir et du sel. Donc على جوز الطيب, الفلفل البركان الوحيد, الملح, c'est tout. على comme épices وتخلطه, مازال تخلطه très très bien. حتى مشيت تفرد la crème ينو épaisse, je rajoute du persil, اسر نوغ المعدنوس كوبيرت دا مزيان. تيسكرتاي الوحيد المعدنوس كسناسي كل l'odeur نين ن chou-fleur, franchement يسعى الريحه نين forte et tout. Donc سواد مغد un plateau, علق شويه la béchamel, sauce béchamel au fond du plateau على تكايني, ومن بعد دمغ البطاطا بتيخت en rondelles, قليقت pendant 5 minutes وتقلي غير بزاف parce que تعاود ترنو توق ال four. ومن بعد تعلق كايني هكايا كامله فيديوهات تفغ très très bien زاخل البلاطو ينو ود داغن sur les rebords هكايا tout autour اس دزيغي كل البطاطا. Voilà, مشيت ديفغ ميزد على كل البطاطا. بعد ما الشوفلور ينون كدا يني على franchement ازوح يقيم يد شويه ن chou-fleur, j'ai dit pourquoi pas تاع كاين ال gratin البطاطا vite fait. Donc سركمغ كامان, j'ai fait bouillir mon chou-fleur et je l'ai déposé هكايا سفل البطاطا نيا تايا تايا مكي تعلق بتخس دا مزيان شويه تجي غير كنسي des bouquets دي مقرانون. Ensuite, je rajoute du fromage. أسرنوغ شوية من fromage نكي على La Vache qui rit, على juste 3 portions de fromage وتخت نتا كايدا مزيان على نتا un peu partout. Et je mets ma crème par-dessus. أدما la crème اللي تعلق la béchamel استعلقي كل سفل partout partout partout. أكود يتفاغ ال gratin ون sec مستعيل معنا la crème fraîche ناغ la crème béchamel ناغ crème sauce Mornay et tout ادي فغ sec اكاي, franchement يفقد العاليس هذا يامك. ومن بعد نكيني وسعي غير c'est comme par hasard وسعي غير ال fromage râpé, donc دمغ deux jaunes d'œufs سين نورا غنتملالت على غاس شويه الزيت شويه الملح على غاس السفل. Donc deux jaunes d'œufs, un tout petit peu de lait et du sel et je mets par-dessus. على السفل باش كديفر يسعى une belle couleur, une belle dorure. Donc voilà, على راسي كل سفل et je vais l'enfourner pendant 30 minutes à 200 degrés. اتعلق ال four pendant ازقن الساعة 200 درجة. Et voilà mon plat tout juste sorti du four. هذايا حاجه تكسر ال four مازال يخدم بلق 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 مازال يلقط كني نقار. Donc voilà, je l'ai accompagné avec des steaks hachés. Alors des petits steaks hachés كاينين, mais on peut le manger إيمانيش, franchement il est très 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 bon. ريحة ويسعالة. Donc je vous dis à très vite إن شاء الله. Prenez soin de vous. سلام.